Internet. Sen bir teńiz, kórinbes túbi. Táriypleyin men usılay dep. Otırsaq ta biz kúni-túni, shıǵa almaymız sennen, internet. Tańlamadıń ǵarrını, jastı. Kete almadıq qoldı bir sermep. Kúnnen-kúnge qardarıń astı. Qanday kúsh bar sende, internet? Ashıp alıp túrli saytlar, tek ózińe tarttıń kem-kemlep. Bizler bala bolǵan payıtlar qayda ediń, aytshı, internet? Sen arqalı tawıp yarını, kópler otır xojalıq terbep. Al kimisi taslap barını, ajırasıp ketti, internet. Húrmet penen, Alisher Ótemuratov.